Tikulandireni ku program ina ya The Hot Current pano pa Times Television TTV la Mulungu pa 15 February 2026 ndipo mbali zakuno muli ndine ndevu zamwayi nkwenda vivi Wonder Msiska sindi ndekha ndinawonso ndithu angoni wawo Bayana Chunga takulandirani ndithu angoni wawo zomwe mbali yawo ndithu ndili ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka takulandirani ndithu ambuye Bishop titatokoza kwambiri nkhani zathu ndi zambiri ndiye macheza lero mulibe tibe nthawi yocheza yayi we go straight into the business tili ndi nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndi imene tikunena kuti sabatayi kunaoneka ndithu video imene mukuoneka mai Jesse kabwira akulankhula ndi anzawo ya MCP kodi amati zotani imene mutizimve bwanji. Nkhani yachiwiri ndi imene tinaona mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika pachisanu ndithu akupereka State of the Nation address yawo yoyamba mutemu yawo yachiwiri kodi muli zotani mu State of the Nation address imene yoyo. Komanso kafukufuku amene tidachita mothandizana ndi anzathu ena wapeza kuti munthu umafunika kuti uzilipira ndalama kuzipatala zaboma kumene ma services akumene koko amene akukhala aulere ndithu anthu akupereka ndalama kuli madobadoba kumene kupereka ndalama kwa anamwino ma clinicians wa ambulance chisawa chenechene kupanda kulipira ndithu ayikhoza omwalira kumene kokupopanda okulabada kodi limbi yafika pamene pa ndefunso limene tikufunsa program yathu lero. Komano timati mwina tisadalowe mu nkhani zathu zitatu zimenezo ndiyambe ndinu angoni wawo kodi Hot Current mmaimva bwanji chifukwa chani timabwera pano kuti tiyankhule chilungamo kwa atsogoleri athu maka pa nkhani zimene amalawi akukumana nazo ndipo timatero pogwiritsa ntchito ukadaulo wathu ife anthu ngoti tinaphunzitsika nkhani ya journalism kapena kunena kuti yofufuza nkhani ndipo tikamatero timakhalanso tikulondola malamulo akagwiritsidwe ntchito kautola nkhani. Ndiye muzaone ndithu kunena kuti ali anthu ambiri amene mwina nawonso adakakonda ma media houses mu atamamasuka nkumayankhula mwina nkhani ngazimene timayankhulazi koma pamakhala zopinda zambiri ife kuno tili ndi mwayi kuti matha kuyankhula zimenezi ndipo Hot Current has been doing this for quite some years now. Nditakunena pano nditikunena kuti palipo maboma ena amene the fallen on the side chifuka cha mwina kusamba komanso fachaonena kuti programu yakhala ikuchita rale anthu kapena kuti kuwaunikira anthu mwina zina ndi zina zimene zikuchitika zimene atsogoleri alephera kuti azikonze. Cholinga chathu simafuna kulimbana ndi munthu. We are not here to fight anybody, not even government. Koma we are here to say komatu zinthu izi zinzofunika kukonza. Now tikamakhala pano sitingakambe china chilichonse ayi. Kumbukirani kuti kuno ku Times kuli newspaper, kuli television, kuli wireless ya mawu, tiso ma online pages, pali nkhani zina zimene mwina sitimatha kuzitambasula in detail koma timatha kuzitero kuzifotokoza in detail ma platforms ena. Tingwerekeza ngati lerolo Sunday Times ya lero mogwirizana ndi anzathu osiyanasiyana tolankhani oziwa kufukula nkhani tafukula nkhani yokhuzana ndi katangale amene akuchitika mzipatala za dziko lino ndipo sitinaituluse mwina ku TV ya search koma yatuluka newspaper yathu ya lero ya Sunday Times. Ndiye muzaona kuti timagwira ntchito imene ngakhale yofufuza nkhani koma using ma platforms onse ameti nawo. So pomaliza ningonena kuti ntchito yathu ndiyo yankhula chilungamo kapena zimene amalawi akudandaula kwa atsogoleri. Koma tikamapanga choncho does not guarantee kuti anthu amene tikuyankhulawo ndikuti amva kapena kuti asintha. Koma ife sikuti tisiya. Ndipo tikamagwira ntchito imeneyo ndimalize motere timakumana ndi zokhoma zambiri. We get attacks both personal as well as a program as well as a brand. Koma ife timanena kuti programu yachita represent Malawi kwa nthawi yatali and we should not stop at any moment chifukwa china chilichonse. Chabwino tisanamve uthenga uchokera kwa Series Enterprise amene amatipatsira program imene iyi pakanema pano animati ndimveso kuchokera kwa inu ambuye Bishop mmaimva bwanji inuyo Hot Current kodi Hot Current imatanthauza chani imayimira chani? Ndisanamve kubwera pano ndimayikonda kuionera kwambiri yayimirira anthu ambiri. Hot Current imayankhulira anthu amene mumtima mwawo mayaka moto chakuti akachiona nakayankhula anthu achasanga yankhule kwena kulikonse. Ino mabwera pano ndikuyankhulira amalawi amaombera m'manja. Ikuyankhulira anthu amene mtima wawo anakadzafa asanayankhule chimenecho koma mmayankhula muyankhula abanda ayankhula amalawi amva. So ndibwerekere mawu onena kuti anthu ena amanena Hot Current jemanji simayankhula zakuti
ine chambere bwera pano palibe mitu imene ndimabweretsa kwene pano sinabweretse ku mutu kuti akulu guys bwana tikambirana zakuti zakuti timakambirana ma current affairs kuti chimene chikufunika pakati panopa chimene anthu akuchiona kuti chofuna kuyankhulidwa ndi chakuti osati kuti poti mwina aka kuti hoti current bwanji siku yankhula zakuti inakanena zakuti ina sitinayo pano chaka chino chachitatu mukuti tabwera ndi Bishop sinaoneko sinakhala kukusera kwamba guys bwanji tikapakeza zakuti koma imene achitika current situation jama iwoneri amalawi afuna mayankho so hoti current ndi muyimiriri wa Malawi amene sangakwanitse kuyankhula makamaka kwa anthu akuluakulu chifukwa hoti current imayankhula president wa dziko imayankhula wina aliyense CEO taonefe kusinda kwambiri pa zinthu zambirimbiri chifukwa cha program so program iyi ndi muyankhulire wa anthu amene sanakakwanitsa kuyankhula. Ndathokoza ambuye Bishop mwina kungophera mphongo pamene popo program imene format yake ndi imene ilili apa pamu imakhala kuyankhula ndithu kwa amene ali mipando amene akudya misonkho ya Malawi timakhala kuti tufunsana nanu mafunso ndipo kudzera program imeneyi ma policies ambiri asintha mdziko munomo ndithu taonapo ndithu maboma akugwa chifukwa chonyozera upangiri umene umatuluka program imeneyi ena kunjaku nkumapezeka kuti akutengapo mwayi nkumakonza nzawo umene makambiramo angoni wawo feedback imachokera ndithu mpaka na the highest office kulankhulapo mwina zokhuza program imeneyi timalize ndi kuti phokoso la chule silimalisa njovu kumwa madzi aya achule amathawa malira koma njovu imangobwera kumwa madzi tive uthenga ochokera kwa ma sponsors athu a Series Enterprise. Takulandiraninso kunseri kwa program imene ya the hot current la mulungu pa 15 February 2026 angoni wawo pakati pa ndithu ambuye Bishop chakumapetoko nde timati tinene apa tinamva kuti anifi akangalika kutolera ngongole so timati tauza anthu kuti zimene zidali ngongole sadangopereka ndalama zimene chonde sadabwe yaya anifi akabwera uzatolera ndalama ni misonkho ya Malawi imene chaibwezani akulakwisa ife apapa kunena kuti tukatengera ngongole zija ayi sakulakwisa ndipo imene janayi misonkho inayi misonkho yathu isonele fair chifukwa iniyo mukakabweza ngongole ija ena asazapeza mwayi otalandire ndecho ndi musaphimbirize msalose ndale ayi msalose ndale mabwera ankhaza zatena jamatisiya ayi ambuye Bishop ngongole imene obwezedwa ngongole imene ibwezedwa imene obwezedwa chabwino nkhani yathu yoyamba anifa akubwera kumene kuokosa masula agalu yayi sidali ujeni yayi imene yapira kwati yani nangoimba kuti anifi akunga kwambiri ndi anthu kunja kusakulimbana nawo leti mangufuna dauzo kuti ngongole bwezani sakangane bwezani ngongole ambuye Bishop tiyambe ndino angoni wawo kulika video about 2 minutes plus kamene mu video mo muli mneneri wa chipani cha Malawi Congress Dr. Jesse Kabwira akulankhula nde zimene akulankhulazo zimene anthu anakhala nazo chete nkumafunsana kuti kodi tizimve bwanji amati bwanji zikuoneka kuti nkhanizi amayankhulisana mkachipinda kawo komata amayenera kuti amayenera aziyankhulisana okhaokha koma nayika chinkuza mawu microphone wina ndithu nkumajambula video nkutuluka kugulu kwa anthu ndikumva nawo nkumafunsana kuti kodi zikuti bwanji mwachidule mwina ningonena kuti mukamabwerapo mu video mene muti kumva ndithu akukamba nkhani makamaka za anthu amene akuimbidwa milandu ku chipani cha Congress kuti chonde inu achinyamata musakhale inuyo amene muzikhala patsogolo nkumagenda myala amene wanda abale athu ngakhale anthu atanena motani kunjako ife kunoko tizateteza yes pena tumadaba kuti amount ndi imeneyo phiri mwinaso sitinadye nawo koma ife sagendi kunjako ife tateteze tizamenyana mambama mkati munomo kodi mukuzimva bwanji angoni wawo free advice kwa atsogoleri athu andale masiku ano ndonena kuti even mkachipinda komata umafunika kumwasamala kwambiri poyankhula chifukwa anthu amakhala ndizojambulira ndiye anthu ambiri ayaluka kunjako chifukwa choyankhula mwina zinthu zonena kuti samayenera kuyankhula chifukwa mukamvesa kuyankhula kwawo kwa amayi Kabwira ndingati admission of guilt ndingati kuti akuvomereza kuti kubatu ndalama ndi tinabatu
koma chonde sakuwaweni kwambiri pofika mpaka nakuti mukambe kunyozesa anzanu amchipani momuno inde anaba koma dakali wathu kapena sada kugawireni ngati sana kugawireni izo zimachitika koma safike ndithu pa size yochosesana yomapita pa social media ndi umakanyozana. Now wina nkumafunsa nkumati kodi corruption yafika pa size yomayipanga defend chifukwa chonena kuti wochitayo ndi mzathu kapena ndi mmodzi mwa ife timanena pano kuti kakamba nkhani ya wakuba sisitengera kuti ndi m'bale wako, sisitengera ndi wa tchalitchi yako, sisitengera kuti ndi wa munthu wochokera kwanu kapena kuti region yako. Wakuba ndi wakuba. In fact izi nzifukwa zimene corruption imachita succeed in this country chifukwa timayipanga defend kuti uyu ndi mtolankhani nzathu kapena uyu ndi judge nzathu, uyu ndi wakuti nzathu, ndi timachita defend. Cholakwika ndi cholakwika ndi yankhule motero. Ambuye Bishop, kodi kukhala kuti ineyo ndatapa pena pache nde inu simunapindule nawo nde kuti ndizochepa, it's less because you haven't benefited from it, kuti inyo koma mungapanga benefit nde kuti iyi nde nkhani. I don't know if you, maybe I should ask in English, does corruption become lesser evil when you have benefited from it? Kuti inyo mwapindula nawo, therefore asinkhani koma nefali simunapindule nde tikwera pachulu tikuyankhula koma tikadya nawo aliyese chalapaka pamene paja ononga chilichonse chifukwa chakuti nthawi zina munthu amamva chisoni ndi mene zimakhalira motete kumakhala ndi kukhudzika anthu aja akamamangidwa kukhoza kuti koma chochitika ndi chaneti alakwitsa of course koma choyankhula chicha apangitsa ngakhale ine kuganiza katatu kuti anzathuwa anatapadi eti kundipesa semene kuti sometimes you think kuti mwina it's politics all over kuti anthu aja kungomanga ndifukwa cha ndale koma zimene ayankhula zija zikuambopereka maganizo chifukwa waja the senior government officer wa X anali nduna ya boma munthu amene ndi wakulu kuchipani kuja ndero zochitika zakumeneko kwakuzidziwa sangayankhule zinthu zimene akungoyankhula iyayi akudziwa kuti wina wake anabadi wina wake adasololadi ndiye kuyankhula kuja awonongetsa zinthu kwambiri chifukwa apangitsa kwaganizitsa Malawi kuti zimene timangoganiza zija kuti ndizoona anthu anabadi kuti poti anabadiwo ndi akumpanda ndiye asadzudzulidwe ndi maganizira mbali ina kuti mwina iwo chimene amatanthauza amafuna atanthauza kunena kuti zinthu zinalakwika koma inu musayankhule koma njira yawo zina kuti panakhala palibe fona anja sana awo yayi amayankhula tinatanga kumana nawo anakuti amakhala nyumba mwawo anakangozera se musalebe chicho sapo koma fona ndo aja nakumana ndo ambiribiri so njira yawo aletsera kuti musagende amayankhula ndo ndi media team achinyamata media team so njira yawo social media chonde so that is very dangerous ndizoopsa kwambiri chifukwa chonena kuti anyamata amene akwauzacha ndi ana aja amapalamulo aja akoza kuyankhula chinthu chompakira munthu koma chotsutsana ndi malamulo akawatapa akapita kusero kumene kuja akamangidwa anthu awasama katulutsa yayi bero amalipira ndi abale awo akuti wamangidwa kuja so they can defend corruption munjira yolakwika imene akwauza icho ta musimuti asagende iwo akatati kunteteza asagendedwe koma akulakwira malamulo ndimaona ngati kuti munthu amene alakwitsa ngati analakwitsadi ine ndindanzanga ena nanena kuti Bishop ngati ine ndinaba ine anthu andikuti chiyo sichichitika ananenso chalichi ineyo ndilibe ine sindinabe palibe chimene napa anali mboma okay chabwino ndamane ineyo palibe chimene napanga chabwino koma ngati munthu akunena kuti musamagende olata lakwitsa corruption ikatero ndi kuti ndi ngozi yayikulu mwachangu ambiri msicha kuti zimenezi ikhale skulu osati kwa kabila okha koma kwa anthu onse andale kunena kuti musamagaliba mulingo obageza kuti sichidza kupezani ayi izi zimene akudandaula lerosi anakakoza nthawi tinkayankhula icha tamasamalani musamabe ndiye nthawi imene ali kuwauza anzawo guys tisamabe foti kadzatuluka adzatikwepesa osati ukalimbana ndi anthu osalapa ine manena kuti sana yankhule bwino komanso we can't defend corruption chifukwa mwapanga ndino iniyo mwalakwitsa chabwino ababa of course ndi khoti la malamulo lokha limene limampeza munthu kuti ngolakwa kapena ayi abayo amayankhulisana zokhazoka komano angoni wawo kapena amafuna kugwisa ntchito mwambe kuti munthu siti nzuzula pagulu komano probably sana unene bwino and even mwambe umenewo oti sizizuza pagulu so kuti vuta dziko muno somati yaya mfumu siti ayankhula pagulu mapezeka kuti tikumaona ma video ena nditu afumu amangirira pa mtengo kumanda chifukwa sadachite bwino zinthu anthu pang'ono ndi pang'ono
akutopa ndi miyambi imene imakhala ngati waphinja nkumaona kuti zinthu zikusokonekera chifukwa cha mwina zikhalidwe zina kapena kaganizidwe kena kamene timayina kuti tikasinthe nanga tikufuna kuti dziko lathu lisinthe litukuke liyende mosiyana ndi mmene tayendera mbuyo. Palibe mwambi umene uzayelese tchimo la Katangale. Ndipo tikamakamba za Katangale tisaone za amount, tione za the principle, za nchitidwe, za khalidwe limene lolo. Chifukwa kawiri anthu amene amabandira mazochepa amakhala kuti akungoyamba kapena amakhala kunena kuti sanapeze mwayi wokuti atha kutapa zambiri. So uyuyu amene akuba 5 tambala, uyu amene akuba 5 billion onsewo akupanga Katangale. Yes, pa Malamulo zilango zake zimatha kukhala zosiyana. Koma tikunena kuti ngati tingathe kuthana ndi nkhani ya Katangale mdziko muno, tisasekerere any amount of corruption and tisakhale kumbuyo nkupanga defend china chilichonse. Mukamba apo zonena kuti mwina kodi sana fotokoze bwino kapena za Katangale zovuta kufotokoza Msiska. Umapeza kuti wazikola iweyo kumene. Ine ndikuona ngati kuti the easiest that could have been done here was kungopepesa kunena kuti sana yankhule bwino anapepesa. Yeah, Mike abwe anapepesa una kuti mina nayankhulira she's quoted in other media kuna kuti I think since natuluke bwino jani so she apologized. Yes, we must I'm glad kuti she came to her senses and kuona kuna kuti sana yankhule bwino chifukwa this can be used against her. Yes. Yeah, this can be used against her even in a court of law. Chifana is documented. Kuti mwayankhula zimenezo. So kungonena kuti whether miyambi kapena no miyambi koma zimene zachitika hapa ndizolakwika. Ngati ndipo funso lina ndo manena kuti ndiye kuti pamene anthu ena amaba inu mmaona. And what did you do at that time? Hearing her umana kuti penalty kamva ma amount yo. Maida kuti like she is even surprised kuti anzanga masolo so says mina ineo, you know, I don't know whether I can use her example but to say kuti she was like kuti pena even if ineso do madabwa now kuti like the amount is so much kuti mangoona however that amount was not shared because pamene pamene anthu akudandaula kuti mukudandaula chifukwa kuti simnaje nawo. Yes, you're not a beneficial of proceeds of a crime. Yeah, now nchitidwe ogawana ndrama za Katangale ndakhala ndikumamva even maboma akumbuyo anthu amanena kuti vuto ifeyo ulendo uja chinachitika chotata anthu amajaoka kapena asogolera mapanga zakuti izi zimafunika ndrama munthu sungadye weka zimafunika omagawana. Nditi miyambi kapena kuti ndi mayankhulidwe amene amafuna kuti tizikhala ngati kuti kuchita justify kapena kuti kufotokozera Katangale kuti akhale wabwino. Katangale sazakhalapo wabwino ndipo ku dziko losaukaso ngati lino is one of the worst diseases we can ever have as a country. Apa anthu amene ali mboma a DPP akuti akaonera video imene jankumana kuti mwaona atu anzathu MCP aja amapakula ajanjani pano potoyo chipande chili ndiwo. Kodi akamaona zimezi za DPP phunziro limene likhoza kuchoka pamene papandirachi padakali pano pa misonkho yathu ili kwa iwowo mokuti panopa yes ukuti linako chidwi kuona kuti kodi kumachitika chani. However tikuyang'ananso kwambiri ukuku chifukwa madzi uku adatayika koma awanda amene akutani akupwatamuka. Kodi kumene kuku azitengapo zotani akuchita kuauza media team even media team ya DPP izimva bwanji nkhani ngati zimenezi. Ambuye Bishop aphunzire ngati nkotheka kuphunzira koma ndaona ndithu anduna ena anayankhulapo a local government amadzudzula kuti guys ndalama za misonkho tisabango sizogawana iyayi ndi ndalama zimene tizikhala nazo ndi mantha. Ndikuona ngati atakhalapo anthu atatu folo omayankhula zimenezo kwauza anthu mwina sangadza kumane ndi tsoka lalikulu kwambiri chifukwa vuto la ndale ndiye kuti ukakhala pa mpando zoti udzachoka sumadziwa. Koma ife amene tili kuno timatha kudziwa kuti awatu ajowa alekezapo koma kusakafika munthu sungaziwe bwanji pamene iwo si oyamba ukakhalamo kuti iwo akhalepo padali wina amene wachoka ndiye iwo abwerapo. How can you not think kuti one day if ulakhala kuti wakhala the longest term for example ngati uli president you know kuti maximum ndi 10 years no matter what after 10 years you gonna go zomagaliza kuti sungachoke zimachokera kuti kumasa DPP anachoka. Yes, okay. Tiyankhule mwina ngati poti abusa kuti politics comes with evil powers. Zoti ukakhala nazo ndinaona anthu ambiri amakhala zimawadzaza kwambiri kuti uganize ndimangokhulupirira kuti panthu 10 mmodzi mweza kuganiza amadzadzidwa ndi zimphamvu zoti
ndikupatsani chitsanzo kuti anthu omwe ajo mayimbira foni muli kuti mutani kwaunikira zinthu pompa sanathe mwezi 2 months foni sangakuyankhe out there busy look them ena sali business pompota amadandaula anzawo timati anthu awa matere so ndikungoona ngati kuti kuphunzirako ngati kutatheka azikudziwa kuti izizizi chifukwa chilichonse chimene chikuchitika ndi akabwira adziwe kuti tsiku lina akabwirawa ankayankhulani mboma sikalenso boma ndi lomweli pachateje tikayankhula tinayankhula ali ku amaendera misewu ya msipi kuti timakuza kuti ana ndi confidence yopsa kuti ngakhala munthu atandidzudzula sindingachoke mboma so ikhale school ine ndikuwuzani ndithu alembi kuti anthu amene wawo akalwa mboma amalandira zimphamvu zina zimene zimatsimikizira kunena kuti ifeyo sitikuchoka ine ndamvakonso munthu wina akunena kuti ife tabweramo tabwera kuzakhala inu mati wale ife tinakhala palaini amaponya vota Malawi joka mmanja so ichichi chikhale skulu ngati nkotheka kuyankhula kwa kulakwitsa kwa munthu wina izikhala mwayi wako ophunzira kuti nzanga walakwitsayo ine masadzalakwitsenso chabwino so awaphunzire pamenepo chabwino angoni wawo DPP Yes. itani chifukwa mmene mwaneneramu DPP kubwera kachiwiri aka Yes. amnyanthako kukhala kunja ndi zimakhala bwanji Yes. you know maunyola amene akumwazidwa padakali pano pa inalipo 10 nake idali yawo pano atembenuka maunyola amba kupita mbali ina which is another case so imene makhala kuti maunyola amasatira chani makamanga amapita kumene kulibe mphamvu zimakhala bwanji maunyola tu but in this case we are talking about this aphunzirepo chani pakulankhula koteno a DPP mulibe excuse inali yonse chifukwa MCP tinkanena kuti mwina anthu wa opposition anakhala konthaitali ndecha kuti yes motero koma you have got no excuse mwinde experience ya government komanso muchoka ku opposition mwaona kuwawa kwake koluza chisankho ndi kuluza boma and inuyo muli ndi mwayi wokonza madera amene amalawi amalira kunena kuti boma la MCP ndi Tonse Alliance kwambirira kuja simachita bwino so inuyo mtanguti mukonze ndipo wina amanena amandifotokozera pena pake kunena kuti you know Mutharika atakudya amalikisi ambiri by just doing some basic things right fapana izinthu zina zake zongofunikira zona kuti kungozikonza kungomva ta amalawi akulira chani ndi kuzikonza basi uoneka a star performer so at DPP you have got no excuse komanso manga mawa amene kunena kuti nokha musamayikirane kumbuyo mukaona kunena kuti wina wayamba zofuna kusolola kapena kupanga chani musaononge dziko mudzina la chipani ndipo ine ndikupempheni ndithu kuti toni imene atenga president ija yokuti let's be serious kandi austerity measures tikonze dziko toni imene jayo izikhala kuti ikupanga trickle to all organs of the party and government kuzera mwa inuyo chabwino ine chimene chimandidesa nkhawa ndi anthu amene amanena kuti a media team ungotenga anthu osadziwa chinthu kukhala ngati kuti ku media yako ndi kwa munthu osowa zochita ukasowa zochita iye okhala media team ino DPP phunzirani media team is their professionals tengani anthu okuti aziziwa osati anthu azandira 1000 omatukwana ena kumanati ndi media team imeneyoyo come on guys tichoke pa nkhani imeneyo tipite ku nkhani ina yachiwiri nkhani yachiwiri ndi state of the nation address imene apereka ndi a president Peter Mutharika pachisanu ku nyumba ya Malamulo mu second term yawo imene inde kuti khala sona yawo yoyamba tiyambe ndi ambuye Bishop potanamalizira kulankhula ndi ngoni wawo mwatulamo zotani mwina adainena ndithu kuti ujeni imene iyi theme yake ndiyo kuti afuna kuti khale pachani people centered kuti zinthu tisinthe poyang'anira kuti anthu tiyakhuza motani ambuye Bishop ndinayimvera ndayiwerenga sona yabwino kwambiri imene itakhala kuti yakwanitsidwa ndi mmene anayifotokozera muja wanda ikhala ithandiza Malawi kwambiri tisathamange kuti avutwa kanthu achamangonena koma tinene iyi ikuoneka kuti ikufikira mu zinthu zina zambiri ngake singamaliza kufotokoza mavuto onse anthu kutetsa koma yapita ku economic recovery kuti tikozo manga recover bwanji ka jenatu yapita ku executive anayankhula zinthu zambiri zimene zikumapereka chiyembekezo kuti zimene akunenazi ine ndikungoganiza kuti kwakhala kumpira APM matimu atamanga wathamangisa matimu atamanga iye ndi njani ndi striker striker matimu atamanga azimwetsa kwambiri matimu atamanga ndi zinthu zimene timayembekezera Malawi kwambiri ndi sona yabwino yopereka chiyembekezo imene ukakhala ukudziwa kuti mdziko muno muli president right tikati muli president ndiye kuti
akuyankhula zimene tikufuna kumva kuti tisanati abanja akapanda kuchira kwa chiyayi munthu asanachire choyamba akazanuma amamva kaya ndifana kuleni gari moto ndiye ukamva umasangalala zochirazo ndi zina sonaicha ndiyakala ikumveka kuti ngati zimene zijazikhale mmene anafotokozera muja ndimene ayalira mujamo zikuita kuoneka kuti zikhoza tithandizira kwambiri ma studio measures aja nthawi zina amangonenedwa tinanenaponso nthawi nake kuti anena kuti koyambira kuchasitere koma akamaziyankhula ndimaoneka ngati zimalowa mmakutu mwachitsanzo ngati inabwera manamba plate poyamba ngati manamba plate tisai ife tikapanga makani koma tinaona mmene kukhwitimira I think ngani ndi a serious ero bwera kuno kuti maende ukonda namba ndikutanthauza choncho ndikungoyerekeza choncho ndiye matanthauza akamaziyankhula akamaziyankhula zinthuzi zimapangitsa kuti anthu ngakhale akumvawo adziwa kuti mkulu mmene akuyankhuliramo ali serious so zikuoneka kuti ili bwino kwa ineyo it's a people centered sona angoni wawo ankulukuta moyo akuoneka kuti akuyankhula the right things zimene kuyembekezera kuti president akhoza kumalankhula. I don't know if you highlighted some of the few things zimene tikhoza kutengamo musona kuti ngati ichi ayi poyamba musona Mutharika anayamba kuvomera kuti dziko la Malawi lili pa moto koma ananena kunena kuti mavuto amene tili nawo ndopanga toka. So because he said Malawi is in man-made crisis. Komanso anakambapo zonena kuti mdziko muno munalibe chakudya chokwanira, mdziko muno munalibe mafuta okwanira, munalibe so fuel forex ndalama zakunja zokwanira. Ndipo anakambaponso za kuti mitengo ya zinthu inkangokwera siku lililonse. Anakambaponso ndithu zonena kuti zinthu sizimayenda. Ndipo ananena za ma interventions kapena kuti zinthu zina zimene iwo apanga ayambakale kupanga ndipo afuna kupanga ncholinga chonena kuti akonze mavuto amene alipo mdziko muno. Choyamba anazanena kuti stop fraudulent contracts, ndiye kuti ma contract onse aboma amene ali okayikisa amenewo ayimisidwa ndipo ayimisidwe. Reduce travel and expense, mandima expenses osiyana related to that, ndiye kuti kaendedwe ka anthu makamaka asogolera aboma including office anduna. Ndifake nkati mwa wiki so tunaona president wa akulemba ndithu kalata kuwauza nduna zawo zonena kuti yayi tichepese mmene tikuyendera maulendo athu. Flash out ghost workers, awa ndi anthu amene amakhala kunena kuti papepala dzina lilipo koma kuti mupite inuyo mu office simungakapeze. Anthu amalandira masalale, amalandira ena mu dzina la anthu ngati amenewa ndondocha za mboma akuti amenewa flashed out ghost workers. Anakambanso nkhani ya appointing officials on merit, kuti ayonesesa kuti anthu amene akuyikidwa maudindo aboma akhale anthu amene aloyenera komanso ali ndi kuthekera kwake ngakhalenso maphunziro oyenerera kuti akhale maudindo amenewo. Ndi anakambapo ndithu zinthu zimene zina achita monga kugula chimanga komanso kuonesesa kuti mafuta akupezeka ngakhalenso kugula fetereza. Ananenapo mawu amene wina athanena ngati anaya achipongwe koma wina nkumanena kuti mwina anaya achilungamo akuti zimene iwo apanga miyezi 4 akuti ndizoposa zimene maboma ena anachita mzaka 5. You can only guess, your guess is as good as mine kuti amakamba ndani. Ndiye anakambanso zinthu zingapo zachitukuko zimene afuna kupanga. Ananenapo nkhani for example yonena kuti afuna kumanga misika, 2-story markets, mizinda ya Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu. Anakambapo nkhani yonena kuti pali misewu ingapo imene afuna kuti ikonzedwe, achina M5, achina M1, msewu wakhwekwerere ndi misewu ina imene anafotokoza. Anakambaponso ndithu mfundo zina zimene zingathe kuthandiza kuti boma lisamaononge ndalama zambiri ngati terekeze kagwiritsidwe ntchito ka digital technologies ma ministries, kuti ma meeting enawa tawapangani ndithu kugwiritsa ntchito ma digital technologies njira za makono. Komanso komalizira kwenikweni kumene anakamba zambiri koma ndingodumpha zina zimene anazakamba ndithu ndizokamba zakunena kuti iwo sayikira kumbuyo munthu wina aliyense amene akupanga zinthu zophwanya malamulo. He will not defend anyone. Ndipo ananenesa kuti he means literally anyone, samuyikira kumbuyo. Ndipo pamalizira penipeni kama yankha zimene majaji analemba pakati pakanatani koma anazakamba ndithu kunena kuti
ndikupempha ma branches of government ndikuti kwawoko ku executive komanso ku legislative ku parliament ngakhalenso judiciary kwanza athu amakhoti kunena kuti tiye ndikamapanga ziganizo tizipanga in the best interest at dziko lino tiye tizikhala patriotic amatero tizikhala patriotic kumakonda dziko lathu tikamapanga ziganizo ndipo iwo speech iyo sinali yaitali kwenikweni koma anaoneka kuti madera ambiri anawakhuza koma as we always say kuyankhula nkwina kuchita nkwinanso. Chabwino titenge break yochokera ku Sales Enterprise tikabwera kumeneko kuti unike zina mwa zimene analankhula mu State of the Nation address. Hot current part times television Lamulungu pa 15 February 2025 tili ndi angoni wawo komanso tili ndi ambuye Bishop Chafumuka. Timaunika zimene zidalankhulidwa mu State of the Nation address imene ndi statement imene president wa dziko amanena pamene dziko lili kuna kuti padakali pano pa Malawi anzanga tili apapa kodi tingaende bwanji kuchoka pamene tili pa kupita kumene tikufuna titapitako poyang'anira mbali zosiyana zina zimene aonika angoni wawo. Now chimodzi mwa chinthu chimene anthu ambiri akhala kukambirana ambuye Bishop ndi zimene ananena president ponena kuti ineyo boma langa ndine ndemwe sindiyikira munthu kumbuyo amene achite katangale ndibwerezenso sindiyikira munthu kumbuyo amene achite katangale kaya ndiwe nduna ya boma kaya ndiwe MP kaya umagwira ntchito ku chipani kaya umagwira ntchito yanji mbomamu ukangotenga wanitambala wapita sindikubakira munthu. Kodi zimenezi ndizophweka bwanji kapena ndizovuta bwanji kuti zitheke mmene akuyankhulira president? Ndi kuphweka palibe ndizovuta kwambiri. Zovuta pati wanena ndi biggest boss ndizovuta facho nena kuti abwana ayankhula eya koma amasula galu Peter okagwira siwo yayi eya iwango masula koma kuchidwa ndikoti okagwirayo chifukwa kozo tuma okagwira kuja kuyambira okagwirayo nayenso ali nzake zona kama kagwira tsopano ino ndizovuta kuchifukwa chonena kuti as we are talking about corruption zimafika mbiri iwo mtima zitanena kale kuti president mena akuoneka IPM kuyambira dziko loyamba mpaka nale sakusita akuone kuti dziko lya kulifunira zabwino kwambiri koma inuyo ndinu president yes nde mwalankhula mukwauza angoni wawo kagwireni wina aliyense amene akupanga sosokoneza ndi angoni wawo abwera kuzandigwira ine naine kondigwira ine ndichita bwanji makani ifa angoni wawo athango kuuzani inuyo kuti apule uyu amene ndifuna nzamtenge akuchita makani to akuti chakuti chawo nesa mwandipa samphavu ine mwandimasula ndibakireni pano pa let me have your support if at all there is need for support. Otherwise ife timauzidwa ndithu kuti amene amagwira ntchito zimene zizi ngoyima pawo Malamulo lidapa sakale mphamvu ndizingavute bwanji ambuye Bishop zimenezi zimaonena zimauzidwa timakamba ndithu ayi SB ndiyo ima payoka koma timati zimaoneka kuti ya chabwino ndiyo ima payoka polisi ndiyo ima payoka koma boma liyosireka mapita mafuso amakhalapo chimene anthu ambiri amakhala choti mafuso nchaonena kuti ndipatsani chitsanzo kunena kuti pakhala ma issues ena amene chipani china boma lina anthu ena anapalamula mwina analakwitsani boma lina labwera amene aja simumvanso nkhani imene yatha ndipo kumene sakuti bora tichowerewo ndikunena kuti kuvuta kwake nkonena kuti anthu lokhanokha kuti muli pamodzi mukuyendetsa boma limodzi nzako akalakwitsa mpange pyakwira zimakhala zovuta kusiyana kuti kulakwitsako akhaliwa lakwitsayo ndi wa munthu watsidya lina chifukwa chonena kuti kuli DPP anthu a PP anamangidwa amene alakwitsa ndameleja PP itabwera anthu amaja sanafusidwenso anakhala bwinobwino kwabwera DPP ndiyo anthu amene amangidwa ndaya DPP DPP itabwera sanataniso simunamvenso inuyo ndere meja apita so tikunena kuti president akangoti zimene anena zizamba kuchitikadi tonse ndipo tidzakhala ndipake nditidziwa bwanji angambise ndi ndani kuti tilawe no mawu a president kuti mawu a president anena teni tayesi ngatakugwira ntchito tidziwa bwanji kodi pakali pano tizikozotheka kuti pena pake pakapakala kuphochoka alipo ndithu sanga pala anthu 100 wina wako wesa zina waisakale
kuyesa ufuna kukamanga wina kuti wofuna kupanga yetu ndi mawu amene apite mmene anena bwana muti abanje ni munthu womaliza principle amene aja anena muja wina akapange score mark kwa anthu amene atubanja ife Malawi timombera m'manja pamene pali zolakwikazo akapita it's difficult because inuyo kuti ndikunenera olamuti akoti mwalakwitsa kuseri munthu wina tu akwanda andifuna kuda kuti sala ine ndimakupakirani betu ndikupakirani inde mwalakwitsa koma ndiyo chabwino so kuti ndinene kumdima suda zona ndikakhale neyo wanda uja ndimamuona sizopheka ndiye tikunena kuti mmene anena a president tione chaka chino chifukwa zimaveka pakuti pali chakuti kuchifufuza njani choona zikuchitikani zipizita agwida anthu aja chabwino ngoni wawo malamulo akuwapasa polisi independence. Yes. Malamulo akuwapasa anti-corruption bureau independence imene amakambira Bishop. Komano even ino president amene anthu ena kuzomanya kuti kuzokhala kuti mwina ni mphamvu zomalisa kuti ayawawa musagwire kaye akunena yekha tikumumva tonse. Mboni nda Malawi 20 chakuti miliyoni amene amamvera kuna ineyo sindikira munthu kumbuyo yi. Ngati munthu wapalamula mlandu kuphatikizapo otenga ndalama za Malawi zimene samaina kuti atenge ine sindimuyikira kumbuyo kodi patakhala kuti pafunika kuti munthu akagwidwe excuse ikhala yoti changa ndiyambe pobwereza mawu exactly mina nanena president. Yes, please. Akuti therefore let me make it clear that my government will arrest anyone involved in corrupt malpractices. Mr. Speaker, sir, when I say anyone, I mean anyone. It doesn't matter whether you're a cabinet minister, party official, member of parliament, or government official. I will shield no one. And there will be no sacred cows. Let us make Malawi a land of justice. Mau amphamvu ndithu ndipo ndi mau olimbikisa maka kwa ife amene timadana ndi katangale komanso amene tikulikonda dziko lathu. Koma ndiwika koma wankulu koma mawu amene ananena ambuye Bishop kunena kuti amuthalika samakagwira munthu iwowo angomasula agalu kuti kalumeni. So galu kumene kuja ndamene amakakumana naye amakakumana nazo zibonga zimapita kwa muthalika zimapita kwa galu ndipo chisanzo tilinacho Mayi Martha Chizuma. Mayi Martha Chizuma lero ndikululirani kwa amene simukudziwa. One reason why she ended the way she ended was because iwaja anapanga break the history ya mmene bungwe limene lija limalimbana ndi katangale. Kalero bungwe la katangale limalimbana ndi boma la kale. Limene lachoka. Amayaja anayamba kulimbana ndi ena amene ali mboma. For the first time tinamba kuona ma cabinet ministers akuchosera. Now we are not saying kuti they were proven guilty by court of law. Fa ena mpaka milandu yawo mpaka na senate. So we want to be careful on that one. Koma the mere fact kuti ankaoneka kunena kuti sakuopa munthu ngakhale mkati momwemo akulimbana ino ndi anthu. That made her to be a target and mukudziwa Amayaja was traumatized. Now kumalawi kuno timachemererana nkhani ya corruption. It's very easy kumamuona wina akulimbana ni munthu akatangale. Koma nthawi nani kacheza ni Mayi Chizuma ananena maonera kuti wayana corruption fights back. Akuti katangale amabweza moto ndipo amalimba ndipo imakhala gulutu. Koma kunoko antimangodziwa kungombera manja kuti chita bwino wachita bwino mwanena mwapanga kuti but as a country would we really say kunena kuti timabwera adi limodzi kunena kuti is tsana nazo? I don't think it's as much. Ndiye chimene chimachitika chona kuti ngati law enforcer ngati wa police kapena kaya uli ndo wanje umatipena pake kumaona kuti ineyo uyu ndifuna ndikamange kumaona kuti anzako onse khanga tikola sija sakujoyina akusiyira ndio mati ndifereziti ndio maisia mota anthu aku polisi anthu aku SCB they know what more than what the things they write on paper amadziwa zinthu. Chitsanzo ndicho kuti padali nkhani mbuyo omwe kumamveka kuti kunali anthu azikwanje yaya anthu amatani zimavuta kuti anthu azikwanje atengedwe. Yes. Boma litankusintha taona ndithu anthu akumangidwa apolisi ake omwewa. Exactly. Apolisi ake omwewa it's like amadziwa ndi hapo anga zedani komano anthu amene wawa somehow amatetezedwa. Now
here is a president who is coming out in the open to say kuti musandinamizire ine ngati simuzimanga kumene koko it is not me. Yeah. What else do you need? Chief, what would us? No. China so ndichati. Chifukwa munthu amene tikhoza umamuopayo. Yeah. Nde wabwera poyera unati ngati muziopa ndesiyineyi. Awanda ngati anthu akupenyeni mambama kuseuko kuti mayankhula zachamba pakuti kale tisidatume tine. Akutanthauza kuti ine amene angandiyimise kufuna kuti so chifaina amabisala ma social media. Kumakhanga akuyankhula ife tili mu studio muno ku brand yako. Ena amabisala ma social media moneka ngati akaswiri kuma atulukani pachapa tiziyakulizana. Ne president akuda kuti akakumenya ni makofi anthu kumene koko sine nango isintha sentence. But what exactly he said ndi mena werengera ngoni wawo. Kuna kuti kagwireni ine sindiuteteza munthu. Ndiye wogwirawo. Uwo pachani chitsanzo cha akakopseza munthu okuti amene angamuteteze ankaniratu. Chitsanzo chabwino ndi Martha yemweyo chifukwa ine ndinakhala ndi Martha 2 hours akundiuza pa BRCC pata meeting ya the bishop corruption ku Malawi kunoko ine simukuzwa chilichonse. Inafika pati about iwe kuyankhula pa phone ukumupanga report kwa bwana akuchambula akutumizira munthu amene umakambirana nazo upange zinthu kucha iwe ndifika chona abasi. I think ine ndi Indiana ndi achibale awa. Yeah. So anthu aja pyagwira 2 things. Galuja ndi wamphamvu koma akakumana kumene kuchako ndi shock stick kumene akupita kuti 2 galuja ndi wanjala akakumana kuti pyagwira mwamuda gwira pesa pali nkhuku pali chana habari ndisanagwire ndineneso ndijeko. So it's not easy. A president apereka mphamvu ndi mlumikizane ndi alembe kuti titakauta Malawi fetagwirana manja ndithu chifukwa zimaita kudziwika kuti pano pa Malawi tikupanga ataki munthu osalakwa. So anthu amulungu tikhoza kuzungulira ndifuna ndifusefuso mukufuna kunena kuti ngakhale a president alankhula choncho komabe zinthu they are more complicated than just him. It's not enough. What else do we need kuti tizikhala ndi kukhutisidwa mtima kuti palibe wina aliyense amene azakhala akulowelerapo kagwidwe ntchito kanthu amene akusaka amene akuba misonkho ya Malawi kandi whatever sazabisala pasi pa mphamvu ina iliyonse tingafunenso china chani mwina kwanza athu amene apolisiwo kuti angafunenso china chani. Makumbukire nepo nthawi ina yake amene madzi amene amatuluka sanana ukhondo. Yeah. Andi anthu anatengana in the whole neighborhood. Yeah. Ndikupita konko. Ndikupita konko kanena kuti we demand good water. Imafika nthawi yonena kuti simakhaso nthawi ya makalata sizimatengeraso kuti mbale wako amagwira ntchito kumeneko sizimatengeraso kuti awanda akula mpinga ochachi kwathu anthu akhala kunena kuti now they want to demand justice. Seriousness yake simakhala seriousness yake imene tinayo pano. Ine ndimaona ngati kuti there's still a lot of lip service. Tomanena kuti akuti ali corrupt. Bring the evidence. Tulusani umboni. Pali anthu amene amatimbira ife ngakhale kungoti nangasi chifukwa kuti ifeyo chifukwa cha media house yathu timasatira malamulo pali zinthu zina sitingathe kutchula mayina pano chifukwa nena kuti simwangotchula munthu dzina ngati mulibe umboni wogwirika ona kuti mutha kugwisa ntchito mkoti. We can't do that. So koma bwanji mafoni amene timalandira even majaji amatha kuimba koma ati kuno kuchitika zakuti majaji tipemphe when you say that tipase evidence. When you say kunena kuti komatu ku water body ku anthu akutapa tamabweresa umboni ma receipt ndi zina zoterozo mwationa kumbuyoko tapangapo publish ma cases osiyanasiyana ama corruption osiyanasiyana amene akauchitika mdziko muno. Inu makumbukira even one time remember kumakra anthu anapita kunja allowance ambiri ife timachita investigate ndikutulusa ma documents osiyati tifanana kuti wina angakhala watipasa documentation imeneyi. So what I want to say is tisamangokhala kuti kuyankhula pakamwa koma tiye tituluse that evidence kuti thandizane kunena kuti komanso isakhale nkhondo ya munthu mmodzi. Chabwino nkhondo yakatangale si ya munthu mmodzi, it's all of us. Sono tikalankhula mwina zimene timalankhula tili pa podium zifanana ndi zimene timachita tili kuseri. Yes. Ngati tikufuna kuthana ndi katangale mdziko muno tigwirane manja. A president alankhula apolisi abwerepo aliyense abwerepo nkunena kuti akuluakulu akuchita katangale ndi tendithane naye tonse pamodzi. Yes. Chabwino tipite ku nkhani yathu yotsiriza. Nkhani imene ndiyo mvesa chisoni. Munthu ukakhala kuti ukupita kufuna kulandira chithandizo umakhala kuti nthawi zambiri ndi kuti wavutika kwambiri moyo wako uli pa chiopsezo andi
tidanena kuti muzipatala zonse zaboma ndiye kuti thandizo limene munthu kulandira kumene koko ndilaulere. So anthu amapita kumene kuchaku kuyembekezera kuti akalandira chikondi komanso thandizo mwaulere kuti anthu angodwala. Koma kafukufuku amene tachita Ifa Times pamodzi ndi anzathu ena waonesa kuti zimenezo si mmene zilili yayi. Muzipatala zambiri mukumakhala anthu amene akumamuona munthu amene wadwalika kwambiri ndikubwera ndithu pa munthu amene ujayi popanda nyazi olo limodzi nkumuza kuti mukuziwa kuti ndikhoza kulankhulitsana ndi dokotala winake kuti akuoneni mwansanga muli mzingati. Munthu akuthatha ndifa iweyo kuonapo ndalama kuti ukhoza kumudyera munthu amene iyi kuti ungompanga linki madobadoba ndithu akuyenda muzipatala zaboma madobadoba. Madobadoba wa ndi amadokotalawo kuti adayika kuti yang'anani amene akuoneka kuti uyu akuthatha ne muzimpeza kumuza kuti tikhoza kupitisa mwansanga andi malingana ndi kafukufuku amenewa madotolo ndithu akumathamanga kukachita operation munthu amene walipira ndalama zalo anthu pamwawo kugwisa ntchito katundu wa boma. Service yoti amene akuti alipire kumpanga operation ndithu chipatala cha boma koma iye akugwira ntchito ngati mwa private. Ambulance imene kuti alize key atifunika 55,000 kukana driver kuti sindikuliza maki amene ati mu ambulance mnomo mulibe mafuta. Koma chodabwisa ndi ambulance yayenda kafika kuchipatala popanda kwa filling station atasuzumira kuona kuti mafuta ndi full tank. Wina kulumidwa ni ng'ona kumene munthu akuthatha ndifa akuti ulinzi ngati kuti tikuthandize. Ena mwazitsanzo zimene zilipo kuphatikizapo zambiri mbiri zoti titati tizifunsa anthu atiuza andi ndi zipatala zonse. Of course adakhazikiswapo kuchira dzulu kutyolo tikuona even pauka pa Queens kanduka muzu Central Mzuzu sizidasiye as long as chipatala cha boma kodi anthu amu. Tafika pamenepo ndiyambe ndino angoni wawo. Nkhani yomvesa chisoni imene atolankhani athu mothandizana ndi atolankhani ena ma media houses ena anapanga ndithu tewati undercover investigation kupita ndi ukakhala ngati iwoni ma patient nde aziona okha ndipo nkhani yonse umati ukayiona ife tayipanga publish mu newspaper yathu ya lero that the Sunday Times. Nkhani yomvesa chisoni mwachidule mwafotokoza bwino chinthu chimene chikuchitika pa nchonena kuti ngati ulibe makobiri news yake ndi imene pay up or die. Kwa iye amene alibe makobiri basi kwake nkufa zikukomera iye amene ali ndi ndalama. Komanso story kafukufuku akuonesa kuti indikateo si munthu mmodzi ayi zikumayambira awa magadi amzipatala ndezi kumapita kwa manesi ndezi kumapita kana ma clinic officers kenaka umafika mpaka na kwa madokotala nde si onse amene akuchita izi koma alipo ndithu amene akupanga zakatangale. Last week timakamba nkhani ya ku judiciary pano tikukamba nkhani ya ku chipatala. Malawi wavunda ndipo kuvunda kwake sikunasiye gawo sikunasiye malo pana paliponse pakuoneka kuti mpovunda. Koma timazifunsa kunena kuti kodi ndi kuchipatala komwe chifukwa apart we are talking about life and death. Ali panthu ena kumachita kuona kuthatha ndi moyo kuti uyo atha kumalira. Are you sure ngati sanga kupase 55,000 kwacha amene yonde kuti basayenera kufa? Tizikhala ndi chikumbu mtima tizikhala ndithu ndi tizisusika. You cannot equate human life to money of any amount you can't. Koma pomafika ndithu Malawi pomatero ine ndikuona ngati kuti ngati dziko tikuzitanira matemberero. Komanso iwo amene akuchita zimenezi muthamuona ngati mwapambana ICP sana kugwireni koma dziwani kunena kuti anthu sanga makhale akulira inu nkumapeza ndaliso. Mudziwa zonena kuti anthu ena sanga mamwalire inuyo nkumapeza kalisanu zikuyenderani. Siku lizakwana. You pay for those sins. Siku lidzakwana ndi program ina yake timana kuti it can be you. Timakati kuona zathu amene kuvutika cholinga cha program ija ndi kuti kumbusa kuti tikhoza kukhala so ifeyo kaya ndi mwana wathu kaya ndi bale wathu tendizionesa mtima wabwino. Ambuye Bishop munthu akudwala afuna kuti mumpempherere nde inuyo mukuyendera kuti ulinzi ngati kuti ndikupempherere muli ndi mphaso ya machiritso kuti mundigwire pamutu pangapa kuti you are healed in Jesus name ndoti nika 25 ngati ndibe ka 20 ndekuti uko khalani kumbuyo yafika pamenepo. Ine ndimayioneka mu angwa ina yakuti mwana wa wanda sapitanso samapita ku Malichani school ija timachita part time. Simapita part time ana ano acha sapita part time chabwino chifukwa chakuti school imene amaphunzira aphunzitsi ndio kwanira. Amakhala class 25 akaweruka mwana wanu amapita kumpira chifukwa akhutitsidwa pamene anthu aja amapita part time aja ana aja amapita part time aja class mu 160 ndio bwino tsono ngakhale mwana waweruka sanamve so apita part time
ndimagaza kuti tipite ango yakuti boma linakawunikiranso kuti kodi anthu akugwira ntchito muchipatala ndokwanira ratio yathu kodi munthu adokotala mmodzi nesi mmodzi akuyenera kuthandiza anthu angati mupeza kuti chimene chikupangitsa china alembe chakuti munthu mmodzi akuthandiza anthu 100 ndiye watopa ndiye pamene wakhala pa mpando paja aya ambuye bishop Yeah, imene ndendutsutsani Yeah. munthu ukatopa pamba ziphuphu iyayi ndifani samba pakazipupu watopa ali pa mpando ndiwezo iyi ndi ya life ali pa mpando paja ndatopa wina akumuzula say pali munthu wina atapa apa oti ukhoza ukamuthandiza go and help that person munthu uja kuti chifukwa choti munthu uja afuna kundipatsa ndalama let me go and help that so ziphuphu zosija bwino komanso let's look into government kuti pala anthu ambiri amene aphunzira udokotala panopa amene pano angokhala mafamasi amene anthu aja akachuluka manesi wanda ine ndikutsimikizirani corruption yaku kuchipatacha sikhala yambiri as it is right now. ambuye bishop ife timagwira ntchito kulengeza zisankho zotsatira uyo mpana mamawa masidafike po nthawi kuti tatopa ndezika nyimbo zotukwana kwa Yesu kunena kuti anthu ongochepa Yesu imene kuti akhale koma wairo mukudikira kuti anthu ena abwere kumene mafandi pite sungamapezeke kuti iweyo ndiye ukuchita zolakwika zosiyana ndi ntchito yako chifukwa kuti uli ndi an explanation which is an excuse. No, that cannot be ukoko anthu ndochepa aboma lipange koma zoma katengera ndalama patient ine ndimanena kuti mmene afika kuchipatala pano paiti olanda kangoruza kuti patient 10,000 anthu anakapulumuka tingoyerekeza kuti yamba kulipira chifukwa sizikusiyana ndi mmene do you think kuti ndalama kuti atanena kuti yamba ndilipira mesa ndalama zizilowa kuboma ndiye kuti akufuna kuti izizi zizilowa m'matumba mwawo apezeka kuti munthu ujayo olata alipira munthu 10,000 amene afuna ndalama zake zilowe m'matumba zilowabe so likhale pempho nandaniraso wiki ataita kuti kwa anthu amene timathandiza anthu taganizira anthu aja ndovutika mbiri ovutika olokwatuma tikatengati 5,000 amakuza tabwera pasi kwa alondola guardian sitingakwanitse olo 2,000 sangakwanise so it's government iunike aonjezera anthu ogwira ntchito. Number 2 munthu ogwira ntchito ine ndimamva mpekesera kuti ati manesi ndi madokotala ati ndimayitanidwe ndinamva kwene choncho kuti it's a calling yakuti munthu sungaone munthu akuthatapo nyong'ona mwendo iwe ndikumuuzabe kuti aya kuti iwe zithenga pamene kuti unyamule uthire mafuta amene galimoto mafuta alipo ndi ufiti weniweni uwo ndi ufiti sizikugwirizananso ndi china chilichonse fa munthu pa munthu wekha walata kuti munthu wechabwino sindiwe dokotala pachatu ngozi kachitika munthu umatha ngonyamula anthu kukasiya kuchipata kasa abale yako so that umunthu ndimene magaza kuti akhalaponso kwa anthu amene amagwira ntchito kuti atamaganizira anthu amene ndiwovutika aliyense chabwino ngoni wawo ambuye bishop abweresa of course different dimension kuti komanso staffing I think is a problem we all know kuti anthu ogwira ntchito ndiochepa amadandaula kanda aphunzisi kanda apolisi nde pali ntchito ngati zimenezi munthu anakupanga train kuti ndi wachipatala sungakayambe ntchito inayi umayina kuti ukayambe kuchipatala then timachedwa kulembesa ntchito zili ndi mavuto ake koma iyi yofika po matenga ndalama kwa munthu kuti ndalama yo number 1 alibe kuti abwere even kuchipatala kwanakakongola transport oti abwere kumene kujako abwera putting all hopes on Malawi government because you are working on behalf of the Malawi government kuti boma likandipase chithandizo iweyo ukufuna ruza ajira anthu amene wawo andi ndi okonzeka kuti ngati alibe ndalama apita ndithu suwagwira ndalama imene iyi ni ndalama yakuti even ukapita kunyumba kwako kwa majanda akazako ndanako umhauza kuti ndalama imene waitenga ine na ngati ili Malawi I'm yet to find munthu amene amagwira ntchito ku office ya boma amene anganene kuti china chilichonse kuno chiliko amakhala ndi thundi zodandaula peza iya zakuti tilibe kapena tilipa anthu ochepa koma chimene chocho si chifukwa chokwanira chopangira zakatangale ndi chikhalidwe chonyasa ndipo chikhalidwe chonyasa sitingachipange ndakambapo kwamba you cannot sanitize it with any excuse including kuti tilipa anthu ochepa ndimafuna ndikambe mawu awa ngati mobwereza kunena kuti amalawi pena pake nimuona ngati kuti ntchito yakatangale timasira anthu ena kuti amene azilimbana ndi katangale inu ndine takhalapo kunja inu ngudziwa zonena kuti kunja ku UK kandi ku US inu ungakalwalera mpaki pa line what happens chigulu chonse chimatani chimakuukira amakulozera
umachisiya pompo amene where are you from ndipo pamene maza kuti anthu aja amagwirana ndithu ndipo sungapangeso and because of that ndikacha aotakha kuti wachedwa okha anthu amachita kumva chisoni kuti amwina awanda akulu akuoneka kuti asali bwino ate ndithandizana anthu okha ndikupanga pevwe basi madika bwera ndi mapezeka kuti mukamabwera muja driver amatani amapanga olo mutachedwa pamtundu aja akakhala kuti akwana mangoteni pa sungalowerere we kuti neyo cholinga chimene ndipereka chisanzo chimenechi ndachikhalidwe kunena kuti tili ndi chikhalidwe chimene chimavomera katangale kuti azikula ndikumamera motero chifukwa ife takhala kunena kuti tamuona kuti gadi uyo watenga 20,000 kwa patient ena tonse tili pamene paja basi chimene timachita ku Malawi ndi gossip mwamuona katangale wavuta tauze na wanda katangale bwanji pamene paja tonse tangozuka ukazuka ndikumugwira ndikunena kuti uyu tampeza ndikupita naye ndikuuzani anthu atha kusamalisa kwambiri zimene amapanga zija so tafika level yonena kuti we need affirmative action in this country kuti thane ndikatangale nthawi yathu yatha timaunikira nkhani yoyamba ya video yo akabwira kuti kodi amayankhula motani menemo taonamo state of the nation address kuti kodi titolemo zotani omalizira ndi imene mwatipeza tikukambira naye kuti kodi mpaka na ndalamazo ukamutengere munthu akuthatha ndifa service yokuti ndi aulere nkumadya iweyo ndalama imene yoyo zona amalawi tafika pamenepo limbi afika pamenepo zona amene mukutionera zimezi ndipo mumapanga zimezizi ayi nyazi limodzi leroli mukamagona leroli musausidwe musiku onsewo kufikira mawa mulape tilekere pamenepo anthokoze ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka kuti dali limodzi tathokoza ko basi ngoni wawo Bayana Chunga ndathokoza ndithu kuti dali maphang'ombe zomwe mbali zakuno mulali ndi ine ndevu zamwaye kwenda vivi thokoza tikumanenso sabata yamawa chauta akalola goodbye